Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Miguel! Miguel! Oh, sige magayam aliha, apay ka di. Ay nawaw, apay ko nam kanyak, Miguel. Katuan, apay ngamin ayang agtuk-tuk-tuk ka bigbiga. Apay ka di, ada parikot. Ni, tasyak pa'y kitinti sa ludsodom itikas na. Adaak dito itapno singiran ka. Ha? Mano abulan nun, adi ka nakabayad iti abang mo. Anya daytoy, pinus ko lang laangan iti ropa, kasta ka di ha, Miguel? Ay, kwa, pasensya ka na. Aumpay ngaming kwarta kita. Amumay ta kaskaster ko lang iti trabaho. Ang mga lumabaling ton katapusan lang iti panagbayad ko iti abang aliya. Katapusan nga. Makauma day ta katapusan. Mano a katapusan tinapalabas. Ngam tunggal umayak awan ka. Naimbaglaangan tanaabutan ka pa'y ita. Intong katapusan tong arudan. Ikarik, itid ko adagos ti abang ko apaman ang makasweldo ak. Ay, awanan bibiyang ko. Nung kaano ti panagsweldo, Miguel. Tinasayaat, pumanaw kan itamot laang. Kat ibatim amin nga appliances mo. Bagik amin dagita. Anya, saan mo't ang mabalinti kastali niya? Kahit anya nga ruti kayat mo nga Kasano na kumamabayada na laman? Kaino talo abulan nun adi ka nakabayad iti abang mo? Agbayad ak tong arudin ton agsweldo ak. Ay, awanan ti ado pa'y asao, Miguel. No kunak a pumanaw kan. Tano di ka pa'y pumanaw, ipabarangay ka. Apo, yaha! Ada ka di tao ditoy? Apo! Sino ka? Ay, hello, madam. Nakita nga minti nakapaskil ni Jerwar arom for rent. Ang mga nubakan tipay dayjay. Agbirbiro ka nga miniti mabalin ko apagabangan. Asidiglahin nga min dito iti pagtrabahuak. Sigurado ka nga da pagbayad mo? Ay, wow! Siyempre, madam. Agbiro kak ayamet iti pagabangak no awan pagbayad ko. Anya ti trabahom? Ni madam mat. Agtrabaho ak iti parlor nga asideg ditoy, madam. Naglaingak ngagpukis. Kasta? When? Kayat mo ti agabang ditoy? Ay, when, madam? No ibagak at 2 months advance kan 3 months deposit ada pagbayad mo. Ha? Ay, when, madam? Ada pagbayad ko? Good. Nalakakamot gaya makasarsarita. Ay, siyempre, madam. Mala, umunog ka. Me? In? Come in? Tulang ka ka di. Ay, saan madam? Sige. I will come in. Thank you. Ay, wow! Nagpintas mitin ti balay mo, madam. Talaga gayam apaabangan ti style na ditoy. Nakapinpintas. Of course! Kaslamat lang kanyak ti kinapintas na. Si kamat, madam. Nalaing kagayam mit amang raba kanya, madam. Feeling close? Slight lang. Kas itinakunak itay, 2 months advance, 3 months deposit.
Apag husno, kapampanaw lang ti may sa aborder ko. Ti kayat ko, ket on time ti panagbayad mo, ha? Tano saan, ang mga nupapanawon ka di na oras, nawatam? Ay, aywan madam, no problem. At damit kit pagbayad ko. Sige. Di taabanda ti kwartom. Ingka kitaanan no magustuam. Angam na amin akagawaan di taket kukwa. Di mo mabalin apakibyangan. Di mo mabalin nga usaran. Okay. No kasta nga rod, iwar mo amin dagiti kagawaam di taunag. No jakmet mabalin na pakibyangan. Iti kasta, saan ka makabasol? Apay no si kanti mangirwar. Total, si kamot ti agabang. Anya nga tanudwata. Iti kasta, ada kaduwak madam. Total, kagawa amat amin tagita. Ay, nawaw. Anya ko maaga po akaduan ka. Kat si kangarod ti ibabaon ko. Saan, aya? Ah? Ay, wanan niya. Oh, sige. I'll go away, madam. Ay, nawaw. Apay nga da ka ditoy, Miguel. Ay, kwa, Aliyah. Umay ko alaan na kiti dadum akagawaak. Ayan nga rod ti pagbayad mo iti talo abulan nga abang mo. Iyag mo. Ha? Ay, kwa, awang pa nga rod. Intong katapusan to. Alaak lang diti kagawaak. Iti kasta, adamo usarik asik. Ay, sana mabalin. Awan ti alaong kunaklang arudan. Apay, di ka makauawat, Miguel. Aliyah, masyang ka makakanyak. Awang nga rod usarik may. Ginatang ko magda kita. Kukwa na kita. Isong adang nga rod karbagang amangala. Sige, niipilit mo ti kayat mo. Awagak ni Kapitan. Ha? O, anya. Pumanaw kan, wano urayom adagiti barangay tanod ti mga lakan ka. Hi! Hello. Si kagayam ti kabarbaro a border? Wan, siyak nga rod. Border ka matlang ka ditoy, girl. Ah? Wan. Awan nga minan choice ko eh. Apay adito'y pa'y tinapilim. Kat no nakangin-ngin ang agsinger ti landlady dito'y. Ay, naku namon, girl. Nakigtutak nga rod. Agas naman ta 2 months advance, 3 months deposit. Day tangarod kat. Kan amom ka di, ha? Nagalas ti ugali day dya landlady. No amom lang siguro, ang mga nudimon intuloy tinagabang dito'y. Oh, kasta aya? Wan, grabe. Amin amakmakan, amin akagawaan dito'y ako kwa dagiti border. Usarin na nga uray saan namat ako kwa. Talaga? Wan. Ay, anyamit na klase ti landlady dahit na. Kunak manubak nang. Imbag man taman san ti kasta nga ugali na. Ay, kinapudno na. Awanan na talaga ti choice ko, girl. No adulaang ti kwartak, agbiro kak at talaga iti sabali a pagabangak. Anya nga minantay ko nam anagan mo itay. Nalipatak matan. Ah, kuha, siyak ni Marimar, madam. Huwag gayam. Sorry managlilipat ak naminon. Siyak mat ni Aliyah. Ah, okay, madam. Aliyah. Aglaba ka di Marimar. Kasla mo rin mat dagitig igam mo. Aywan, madam. Aglabaak man tani. Nornong matan timurang ko. Ang mga numabalin apakilabang matan dagiti mo rin ko. Anya? Ay, sana ba tasaan mat anarugit dagi jay. Siyak ti babaw nyo nga aglaba ka dagiti morang yo, madam. Ti amok metkit agab-abangak ditoy. Sana kakatulong. Si kamat. Makisuy-suyo aklaang mat, Marimar. Basit laang mat dagi jay. Kun may sa, basit laang mat day talabaam. Mamin ano mat laang ngay no isabay mon ti mangilaba ka dagiti morang ko. Bilibak mo't iti kinalain yung agyo kanya, madam. Okay lang matkit de, no di mo kayat alabaan. Ang amom ka de, amabalin ka apapanawan, uray anyang oras akayat ko.
Anya? Ay, saan madam? O, sige. Isabay ko man lang ang dagiti murang mo. Ay, grabe data ang lady ta. Pinaglabanak kit din iti murang na. Saan lang nga data? Amom ka diya dinawat na ti kay lot-lotok lang nga adobo. Mga anak ko man ng inala na kit din ti sidag ko ma. Ay, maumaaksa. O, di ba? I told you, Sisi. Bayam, addan tumat aldaw na dayta nga aliya. Al-aliya ko nam Soron kon, yak pala nang nangan ng inala na kit din ti sidag ko ma. Uray siya, jak pa'y matnangan. Kayat mo ka dita mapantamangan ni Jerwar? Ilibre ka. Ay, wow! Sige. Thank you, girl. Basta ikarim nga isu ka na yung ti pagsaritaan tawan. Ha? Tapno adaman mat pangirwarak iti suron ko iti dayja landlady. Ay, katuan kayat ko dayta, girl. Siyak sa amin, number 1 amarit di si Jay lugar mi, anya. Agpada ta, girl. O, diba? O, sige. Let it go. Later. Ag-shower ak labiit, okay? Okay. Magre-retouching din mo na akit, girl. Okay. See you later, Sisi. See you, Sisi. Marimar! Hoy! Marimar! Marimar! Pamit lang, madam. Agbado ak labiit. Ay, lukatamon at iritaw! Unay katibayag mon! Anya nga minaya dayjay, madam. Yak pa'y lang nakapilis katuktok kayo met atuktok. Oray lang madadahil ang tiri daw iti katutuktok yo. Ayawan, bibiyang ko, no di ka pa'y nakapulis ako nam. Di oray lamo ka arumar. Ti importante kanyak inakit ti abang mo. Agbayad kan iti abang mo, Marimar. Anya? Anya bayad ti abang ti bagbagamat, madam? Kat no nag-advance met tiniti 2 bulan, san ka di? Kun may saan pa'y nga itay ti panagbabayad Ne, apay, di mo ammo aya at ipatakaran dito ikat kinsenas katapusan ti panagbayad iti abang. Anya? Hala, itakla nga mo. Taitamlaang mat nga ibaga kas tagaya men ti patakaram, madam. Kaslak matlagaya man agtrab-trabaho ditoy. Ta every sweldo ti panagbabayad iti abang. Kinsinas katapusan. Ay nawaw! Ay basta, awanin ti adupay asa o Marimar. Itad mo ti bayad mo itaabulan, tapno saan ka nga ipabarangay. What? Anya, what, dita? Itad mo, wano pa panahon kan? Makapaasar at talaga na di Marimar. Makapaistet kawanan ba na bakla? No saan pa'y lang ang makabayad aging gaintan katapusan. Papanawakan at talaga. Buwik. Sabihin mo iti ayang toothbrush ko. Awan mat dito eh. Toothbrush ko dayta Anay ko. Anya ka mat tanaliya. Pati toothbrush ko usarang. Toothbrush mo daytoy? Toothbrush mo? Yucks! Makapaariyak ka mat aliya. Toothbrush mo gayam daytoy. Iti kasta kinalawat ingiwat mo. Apay no jay laangan brush ti lupot ti usaram. Talaga? Apay ngay ati toothbrush ko ti usaram. Apay, awan igatang mo. Igatangan nakman nga rod, no talaga ka matlaang. Ay nawaw. Ay nawaw ka dita. Ay nawaw mo't Anya ka mat tanali. Makapasurun ka mat. Makauma ka na talaga. Mabitlaang. T-shirt ko dayta insuot mo Sapay branded dayta. Apay ngingadakin ka dayta. Daytoy?
Daytoy ti bayad ti di mo pa nagbayad iti abang iti umno nga oras. Nawatam, ha? Anya? Di ka agreklamo, no di mo kayat apapanawon ka. Ay na, makapasuron ka na talaga, Madam Aliyah. I'm fully charged for you. You know? What? You're fully charged to me? When? Makapasuron ka na talaga. Umakon ka. Ay na! Saan mo abang iti Aliyah nagan? Tirumbang anagan mo kat Aliyah! Ay, mas asara ko na talaga iti landlady ta Marimar. Basit langan talaga apatula kun day nga Aliyah. Aya, agpadataala ni. Permitisuron ko kan kuana. Pagkibiyangan na amin nakagawaak. Naku namon Marimar. Ultimo toothbrush ko inusar na. Anya nga taaya ti kasayaatan nga ramiden ta. Ay, diyak mo. Basta masursuro na. Kasla kayat ko nga ikan iti pagnakman. Ha? Ni, anya ti kayat mo asawen? Umay ka, mapantay ti ayan na. Anya nga iti aramiden tayo diyay? Basta kuyugan nak, takitaam na niya ti aramida. Daytoy ti rumbangkan ka! Anay ko! Labas ka! Ipumot lang ni anay ko! Daytoy matiparakin ka! Anay ko! Sana ka na maanusan! Iswasak pa'y apumanaw kami! Ipapas mi pa'y tungat milkin ka! Ay, anay! Taki maghanap mo! Anay ko! Wanan kayo itibain! Ipabarangay kayo iti kasting aramidan nyo kanya! Ay, ilan tayo mapaspasamak dito? Kung asino ka kita at tao, Ha? Sir Wilbert? nagkunakin ka nga agpaunag ka iti sa bali at tao dito balay ko. Ha? Aliyah! Sir... Balay mo, kunam? Wen! Saksaking kuko iti na ito balay. Apay nga da kayo dito unag ti balay ko. Ha? Kat no agam-abang kami dito'y sir. Kat ni Aliyah ti pangpangtadan mi iti bayad. Ti amumi kat iso ti akin kukwa dito'y abalay. Tay sumet ti kunana, sir. Anya? Ay, kasi ngamin, sir. Danggandak ko ang palawagak, Sir Wilbert. Anya ti kayat asawon da ito, Aliyah. Inpaabang mo ti balay ko, kabayatan ti kaawaran ko, kasta ka din. Oo, sir. Extra income mo matlangan, sir. Sana yan. Ngamawan mo imbagbagam kanya. Wan, ngam itad ko matlaang kada kayo tinakolektak akwarta manipod kada kwada, sir. Kaano pa yung narabin mo ti kastoy, Aliyah? Kaano pa eh? Ay, sir. Di lang matpimanaw ka na pan EJ Canada. Nabiit lang mat, sir. Aliyah, ti kunakin ka bantayam ti balay ko. Pinagyan ka ditoy, tapno agbalin a caretaker. Saan kat at tapno pagbalin ang anegosyo ti balay ko. Ay, amin, Sir Wilbert. Pinagyan ka ditoy, tapno aglinis ka iti aglawlaw. Saan kat at tapno ipaabang mo ti balay ko. Ay, pasensya kan, sir. Sorry ang talaga. Ikarik, saanan ang maulit. Talaga saan na maulit. Ngamin, manipod ita, nawayakan apumanaw dito'y balay ko. Ay, sana, sir, pangaasim. Di na kumamot papanawan dito'y balay mo. Sana nasaya tikas tang arabid mo, Aliyah. Pananggundaway tikas tang arabidam. Sorry ka din, sir. Sorry, Sir Wilbert. Sinayang mo ti panagtalik ko nga inted ko rin ka. Sinayang mo, Aliyah! Dagay, nailawan kayo mute na nagabang dito balay ko. Ituloy ulat ka. Aging gamal pas ti advance kin deposit nga intedyo kin ni Aliyah. Nawaya ba siguro dahil tagundaway?
Tapno makabiro kayo iti pagkakaran nyo. Ay, agyaman kami, Sir Wilbert. Thank you, Sir Wilbert. Imbaglangan tama nakaawat kayo. Mawanan nyaman na. Pasensya kayo na iti naramid ti caretaker ko. Awan matkit dit basol yo, sir. Dayjay nga aliya tinagbasol. Awanan ba inday jay ababae? Mananggundaway. Ayun gayam. Sa dinungay itanti ayan ni aliya, sir. Wan nga agpaiso, sir. Impabalod yo ka din? Agyaman gid Tadyak impabarod ngagpaysa. Pinapanaw ko lang iti balay. Kasta ti rumbang iti dayja a babae. Kan makulong iti kasta agnakam kadagiti saan anasayat ngay nararamid na. Correct! Ay, nawaw! Di mo dadaalan, ti panagtalak ti tao ken ka. Tapno awan to, ti pagbabawyam iti udi na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.